Kajwal, te banti tal sleat ch'ul Dios a k'ajk'al ini, pero ja' nix jich Kajwal ya jpastikon bendecir te jaytul te ba yak ya'iybelotikon, ya sea ta banti diferentes medios que banti ya'iyik Kajwal, xak'opon me ch'ul Dios y xapastiklan me bendecir Kajwal. Wokol awal ch'ul Dios porque te ja'ate Kajwal lum k'ax lek awo'tan y ya jpastikon xan bendecir te skuxlejal te abat awu'une, te la tejk'an li' ta banti yutil anaik Kajwal, ya jk'an jbat que li' ayukat ta banti koleltikone ch'ul Dios, ta skuenta sbiil Kajwal Cristo la jk'ambatikon Kajwal. Amén y amén, Señor. Y Dios me ya ya'otik bendición. Kermanotak, jun xan vuelta la jtsob talel jbajtik, la yik'otik talel te Kajwaltik ta banti sna y lek te ma xjajch kiltik te sk'op Kajwaltik, teme ay kich'otik tal te Bibliatik o teme ma'uk, pues, y ya kiltik bael ta pajal te sk'op te Kajwaltike y lek teme ya jokinonik ta banti a Bibliaik, teme awich'oj talel te a Bibliaike y lek teme jun nax ya kiltik bael ta banti sun Mateo, ya kiltik bael ta banti capítulo 5, ya kiltik ta banti versículos 11 sok 12. Ya kiltik que ya yal ta banti Mateo capítulo 5, ta banti versículos 11 y 12 ya kil bael y te ya xjachon bael a y jich ya yalbotik. Y primero ya kil talel ta banti te jk'optik ta tseltal y jich ya yalbotik: Bayel me awutsilik teme jo'on ta jkuenta te ya x-ixtak'optayex, ya yuts'inex sok ya yalik spisil ta chajp k'opetik ta lot ta atojolik. Tse'eluk me awo'tanik sok ayuk me yutsil awo'tanik yu'un, como muk'a majtan yak awich'ik ta ch'ulchan, como jich nix la yuts'inik te jalwanejetik te nail ay awu'unike. Bueno, ya kiltik en Mateo 5, ta versículo 11 y 12, ya kil bael ta banti kaxlan k'op, jich ya yalbotik: Bienaventurados seréis cuando os insulten y persigan y digan todo género de mal contra vosotros falsamente por causa de mí. Y ya yal ta banti versículo 12: Regocijaos y alegraos, porque vuestra recompensa en los cielos es grande, porque así persiguieron a los profetas que fueron antes que vosotros. Y k'alal ya kiltik te sk'op Kajwaltik, ya kiltik ta banti Mateo capítulo 5, la kiltikix ta banti versículos 11 y 12, y ya yalbotik skuentail que ay la recompensas ta banti ch'ulchan. Y ka'yejtikix que ay recompensas que ya yich' te ants winik li' ta sbajtebal umilal. Ay recompensas que ya yich' te ants winik lum ta banti ch'ulchane. Y ja' jk'an nax k'opon un poco yu'un te recompensa ya kich'tik ta banti te ch'ulchane. Jich te bin ut'il ya yal te Mateo 5:12: Tse'eluk me awo'tanik sok ayuk me yutsil awo'tanik yu'un, como muk' amajtan yak awich'ik ta ch'ulchan, como ja' nix jich la yuts'inik te jalwanejetik te nail ay awu'unike. Bueno, pero la kiltik en el versículo 11 que jajch yal: Bayel me awutsilik teme jo'on ta jkuenta te ya yixtak'optayex, te ya yuts'inex sok ya yalik spisil ta chajp k'opetik ta lot ta atojolik. Ya yal: Tse'eluk me awo'tanik sok ayuk me yutsil awo'tanik, como muk' amajtan yak awich'ik ta banti ch'ulchan. Ya kiltik que oxeb te bin jajch yal te versículo 11 y ya yal: Te ya yixtak'optayex, te ya yuts'inex sok ya yalik spisil ta chajp k'opetik ta lot ta atojolik. Ya yal: Tse'eluk me awo'tanik, ayuk me yutsil k'inal yak awa'iyik. Ya kiltik lo que bin oxeb la yal te Kajwaltik Jesucristo. Teme ay yak awich'ik te ixtak'optayel, teme ay yak awich'ik te uts'inel, o sok ya yalik spisil ta chajp k'opetik ta banti atojolik. ¿Por qué? Porque ya kiltik que la yal, porque muk' me amajtan yak awich'ik ta banti ch'ulchan. Y yo creo que ka'yetik que jich te bin ut'il la kal jts'in to nax que ay me matanil te chapal yu'un Dios que ya kich'tik li' ta sba te balumilal. Ay mataniletik te chapal yu'un te Dios ta jkuxlejaltik, pero ja' xk'o ki'tik k'alal ya xk'otik ta ch'ulchan. K'alal ya xk'o, bueno, ayotik ta ja'bil yu'un te yak'ot cholel te skuentail yu'un te recompensa. Ayotik ta ya'bilal te ja' yak cholbeltik skuentail te recompensa, te majtanil ya yak' te Diose. Y es que ya kaltik que ay majtanil ya yak' que chapal yu'un Dios ta banti jujutul, ta jkuxlejaltik, ta jcuentatik, y que ya ki'tik ta sba te balumilale. Pero ja'nix jich ay majtaniletik te chapal yu'un te Dios te ma to ba ya kilbey sitik, pero que ya xk'o ki'tik k'alal ya xk'otik ta ch'ulchan. Lum tsam, tsam teme ya awich' majtantesel li' ta sba te balumilal. Y tsam chajk'ol teme ya xk'o ya awich' majtantesel k'alal ya xk'otik ta banti ch'ulchan. Es lo que bin ya kilbetik ta Mateo 5. Porque ay chapal yu'un recompensas te Dios k'alal ya xk'oat lum ta sba te ch'ulchane. Ay chapal yu'un te Diose te majtaniletik yu'une, te bit'il ya kilbetik ta banti kaxlan k'op ya yal recompensas. Ay me chapal yu'un te Dios ta banti te ch'ulchane. Y ja'nix jich ay chapal yu'un Dios li' ta sba te balumilale. Te majtanil ya kich'tik te li' ta sba te balumilale, ja' ya kilbetik sit lo que bin yak jpasbeltik ta ora ini. O lo que bin la apasix talel ayix k'ajk'al ya awilbey sit. Ja' yal skuentail yu'un te majtantesel, te recompensa amto. Te ya awilbey sit lo que bin apasoj. Te yak atulbey sit lo que bin la apas. Ja' xk'opoj yu'un te majtantesel. Bueno, pero ya jk'an kil lo que bin xan ya yal en Mateo 5:13, tenix ta banti capítulo ayotik, yu'un capítulo 5, ya xcha' yal: Ja'ex, vosotros sois la sal de la tierra, pero si la sal se ha vuelto insípida, ¿con qué se hará salada otra vez? Ya para nada sirve, sino para ser echada afuera y pisoteada por los hombres. Te ja'exe, ja'ex te yats'amulex te balumilal, xchi te Mateo capítulo 5, teme la awil ta banti Bibliatik, jich ya yal Mateo 5, yu'un versículo 13. Y jich ya yal: Ja'ex yats'amulex te balumilal, pero teme laj schi'il te ats'am, ¿bin ut'il k'an chi'ubuk xan yan vuelta? Mayuk bin ya xtuunix a, ja' xanix ya yich' ch'ojel lok'el sok ya yich' ts'o'el ta tek'el yu'un ants winiketik. Bueno, ya kiltik li' ta banti versículo 13 que yak yalbel. Y ja'nix la yal jilel te Kajwaltik Jesucristo k'alal ay la a en el monte, k'alal la yak' las bienaventuranzas. Y la yal te ja'exe, ja'ex me te yats'amulex te balumilal. Pero teme laj schi'il te ats'am, ¿bin ut'il k'an chi'ubuk xan? Ya kiltik ta banti versículo 13 que te Kajwaltik Jesucristo yak me spasbel comparar ja' te jch'uuneletike, jich me yak yak'bel skuentail te bin ut'il te ats'ame. Te ja'ate, te jo'one, te Kajwaltik ya spajaltayotik jich te bin ut'il te ats'am. Jich ya kilbeltik li' ta banti versículo 13. Yak me spajaltaybelotik sok ats'am. Porque la yal te Kajwaltik Jesucristo te ja'exe, ja'ex me te yats'amulex te balumilale. Y la yal: Pero teme ch'ay schi'il te ats'ame, ma me xtuunix a. Pero teme laj schi'il te ats'am, Bin ut'il k'an chi'ubuk xan. Y teme ya kich' ta banti jkuxlejaltik, ja' lo que bin ts'ibabil ta banti versículo que ba ya kilbeltik, teme jo'otik te ta sit te Kajwaltik ya yalotik te jo'otik te ats'amotike, y te jchi'iltik bit'il wan ay. Si teme Kajwaltik Jesucristo la yal, y la yal jilel que jich ya spajaltayotik te bin ut'il te ats'ame, porque ya kilbetik en el versículo 13. Te ja'exe, ja'ex me te yats'amulex te balumilale. Ja'ex me te yats'amulex te balumilale. Ja' me la yalbey te nopoeletik yu'un te banti jutsulat ta yetal yok te Kajwaltik, y yak la scholbey te yak'o la k'op te Kajwaltike, y la yalbey a todos los que mach'atik yak'o ayel yu'un, te ja'exe, ja'ex me te yats'amulex te balumilale. Yats'amulex me te balumilale. Ja' yu'un k'alal jo'otik ya kich'tik ta banti jkuxlejaltik y bit'il ay te jchi'iltik. Porque mismo Kajwaltik Jesucristo la yal, y teme ch'ay schi'il te ats'ame, y teme laj schi'il te ats'ame, bin xan wan ya xtuun a, o bin xan wan ut'il ya xcha'chi'ub xan yan vuelta. O bin wan xan ya xtuun k'alal la laj schi'il te ats'ame. Pero jich te bin ut'il la yal te Kajwaltik Jesucristo, pero ja'ex me te ats'amex yu'un te balumilale. Ja'ex me te ats'amex yu'un te balumilale. Y teme laj te jchi'iltik, o teme laj ta lok'el te schi'il te ats'ame, jich te, y mismo Kajwaltik Jesucristo la sjojk'oy, ¿y con qué se hará salada otra vez? Bin wan ut'il ya xcha'chi'ub xan yan vuelta. Bin xan wan ut'il ya xcha'chi'ub xan yan vuelta. Y mismo Kajwaltik Jesucristo la xcha'yal, ma me xbat tukinukix abi k'alal la laj schi'il. Ya que la kiltikix el versículo 13, y que Kajwaltik Jesucristo yak yalbelotik que ja' jich pajal k'oyemotik sok te bit'il ats'ame, y bit'il wan ay te jkuxlejaltik ta sit te Diose. Bit'il wan ay te jkuxlejaltik ta sit te Kajwaltike. Teme jich te bin ut'il la yal te bit'il ts'ibabil li' ta banti jun te ba ya kilbeltik, bit'il wan ay te jchi'iltike. Bit'il wan ayotik ta sit te Diose. Bin wan kileltik ta banti sit te Diose. Bin wan, bueno, más bien jich wan a sk'an jojk'oyel to, bin wan ka'yeltik ta sit te Diose. Bin wan ya'yel jbujts'tik ya ya'yotik te Diose. K'alal la spas prueba te Dios ta jkuxlejaltik, te ya spik ya'yat prueba, bin wan ya'yel abuts' ya sta te Diose. Chi'otik wal. Ma bal ba chi'otikix wan abi. Laj wanix chi'iltik. O bin wan ya'yel sbuts' ya staotik te Diose. Porque teme ya kiltik te sjun Cantares que la yal, la' me te ja'at te k'uxat ta ko'tan, la' me ay awa'iy prueba te sit te ats'unube. Abi, pasa me prueba, lo'a me, aybeya me sbuts', xchi ta banti Cantares. Y teme ya kiltik el versículo 13 que ba ayotik, ya kiltik que yak yalbel bin wan ut'il ayotik ta sit te Diose. Te Dios ya kiltik que yak spajaltaybelotik jich te bin ut'il ats'am. Jich ya spajaltayotik te Diose. Ja' yu'un k'alal teme Dios ya sk'an ya spas prueba bin ya'yel buts'tike, bit'il wan nax k'oyotik ta banti ta sit te Diose. Bit'il wan. Yo creo que ta tulutul ya jna'tik te bit'il kuxulotik ta sit te Kajwaltike. Yo creo que te ta sit te Kajwaltik jna'ojtik bit'il kak'otik beenel. Ja' nix jich te bin ut'il te Dios ya sna' te bit'il kak'otik beenele. Ya wan jna'tik bin wan yu'un te laj te abuts'. Yak jtsakbiltik a versículo 13: Bin wan yu'un te laj te abuts'. Ya sea que laj sbuts' k'inal ya awa'iy ta sleel te Diose. Ya sea que mayukix bin ya jk'antik ta stojol te Diose. Puede ser porque ma mero jch'uuntikix te Diose. Puede ser. Pero ya kilbeltik que ya yal que te ats'ame ya xlaj te sbuts'e. Jich te bit'il ya kiltik talel ta banti versículos 11 y 12 que la yal: Bayel me awutsilik teme ja'ex ya xkontrainotex yu'un ta skaj te jk'ope. Bayel me awutsilik teme ya awich'ik uts'inel. Bayel me awutsilik yu'un te ya xjalbotex bin ma jichuk ta atojolik ta skuenta te jk'ope. Yak me yalbel te Kajwaltik Jesucristo ta skuenta te jk'ope, ta skuenta jbiil, ta skuenta te ach'uunel Dios. Puede ser que te ta banti jkuxlejaltik que bit'il yakix lebeltik tal te Kajwaltik, ma jna' jayeb ja'bil yakix alebel te Kajwaltik. Pero puede ser que ese transcurso yu'un del tiempo que la ale'ix talel te Kajwaltik, puede ser que biluk bi k'axix ta banti akuxlejal. Puede ser que biluk bi jalbotatix. Puede ser que ay bal la awich'ix uts'inel, la awich'ix jalbiyel bin chopol ta banti atojol, la awich'ix jalbiyel bin lotil ta banti atojol. Y puede ser que te laj a te abuts'e, o te jbuts'tike te laj a te achi'ile. Puede ser. Puede ser que te laj a. Y ya kiltik que te ats'ame ja' nax la xtukin yu'un ta schi'ubtesel. Porque ya kiltik que la yal: Y teme laj te sbuts'e, bin ut'il xan wan ya xcha' yich' chi'ubtesel. Ma me xtuunix abi, sino que ya yich' ch'ojel lok'el. Ya kiltik que ya yal ya yich' ts'ots'ot tek'el yu'un te ants winiketike. Jich te bin ut'il la yal te Kajwaltik Jesucristo, jo'otik te ja'ate, te jo'one, jich me yak skuybelotik te Kajwaltik te bin ut'il te yats'al mul te balumilale. Yats'al mulotik balumilal. Yats'al mulotik balumilal. Pero bit'il wan ay te jbuts'tik ta sit te Diose. Kiltik xan otro versículo ta banti Segunda de Crónicas que ya yal ta banti capítulo 13, ya kiltik ta versículo 5. Y jich ya yalbotik: Yu'un bal ma ba yak ana'ik te Jehová, te Dios yu'un Israel, la ya'bey ya'tel ta ajwalil te David sok te sts'umbal ta stojol Israel, sbajtel k'inal ta skuenta chapbil k'op te ma xju' ta ch'ayele. ¿No sabéis que el Señor, Dios de Israel, dio a David el reino sobre Israel para siempre, a él y a sus hijos con pacto de sal? Bueno, ya kiltik, según lo que bin ya kilbetik ta banti sjun Crónicas, ta banti versículo 5, ya kiltik que te ats'ame ja'nix me jich ya xtuun yu'un jun chapbil k'op ta sit te Diose. Yak'o k'op de un pacto. Yak'o k'op te ya de un pacto. Yak'o k'op yu'un jun chapbil k'op. Y ya yal te ma xju' ta ch'ayel. Ja' me yan skuentail te ats'ame. Yak'o k'op yu'un de jun pacto que chapbil k'op ta sit te Diose. Yo creo que jpisiltik k'alal la jna'betik sba te Diose, yo creo que la kalbetik, bueno, ma jna' bin la awalbe k'alal la ana'be sba te Diose. Tal vez la awalbey: Kajwal, ya me jleat spisil ora. Kajwal, ya me jleat, bayuk k'alal ya jt'unat bael, Kajwal. Tal vez la kalbetik: Kajwal, y ma ta jaymel ya kikitay jba ta banti atojol. Ma jna'tik qué pactos la jpastik sok te Diose. Porque k'alal la jna'betik sba te Diose, k'alal la ya'botik te sk'uxul yo'tan la staotik te Kajwaltike, ta skuenta te sch'ich'el Kajwaltik Jesucristo te la yak' sba ta jtojoltik, y jich te la jtatik a te el primer paso que la yal, jin ya kabat kuxlejal sbatel k'inal. Y lo segundo, talotik te a, y te la jpastik amarrar, te la jchuktik a te pacto sok te Diose. Y bin wal la kalbetik k'alal la jna'betik sba te Diose. Sí, teme yak yalbel de un pacto, bin wal la kalbetik k'alal la jna'betik sba te Diose. O bin wal la japbetik te Diose. Ya yal la Biblia teme jo'otik ya jpastik jun chapbil k'op sok te Diose, manchuk la xjalajotik ta ya'beyel lo que bin la japbetik. Manchuk la xkak'tik k'axuk tiempo ta ya'beyel lo que bin ya japbetik te Diose. Porque te Diose ja' la jun Dios que ma xaylot, que ja' la jun Dios que ma xlotiwan, que ja' la jun Dios que ma jichuk nax ya yijkitay jilel lo que bin la sjap. Y por lo tanto teme jo'otik ay jun chapbil k'op ku'untik sok te Diose, es bueno que ya jpastik cumplir. Kiltik xan otro versículo, bueno, kiltik lo que bin ya yal Ezequiel 16:4. Ya kiltik que ya yal, ay jun parte que banti ya yak yalbey te k'alal ayinat, ma ba la yich' set'el te amuxuk' sok ma ba la awich' atintesel, ma ba la awich' jaxulanel ta ats'am, sok ma ba la awich' potsel ta pak'. Bueno, ya kiltik lo que bin ya yal Ezequiel 16:4, y ya kiltik que ya yal ma ba la awich' jaxulanel ta ats'am. K'alal yal que no fuiste frotada con sal. Ya kiltik que ya yal ma ba la awich' jaxulanel ta ats'am. Ya kiltik que en aquellos tiempos te ats'ame ya la xtuun como jun, ja' la jich ya xtuun yu'un ya spasik que ya spokik ta lek o ya spas purificar un cuerpo. Te la a señail a que bin ut'il la yich' te xpasot purificar k'alal la x-ayin jun tut alal. Y ya la x-atintesotik ta ats'am skuenta la yu'un ya xlok' spisil te ya'bakul te tut alal k'alal la x-ayin. Y jich ya yal ma ba la awich' jaxulanel ta ats'am. Yak me yalbel yu'un purificación te amto. Kiltik xan otro versículo ta banti Marcos 9. Marcos capítulo 9, kiltik ta versículo 49 y 50. Y ya yal, bueno, ya yal ta banti versículo 49: Porque todos serán salados con fuego. La sal es buena, pero si la sal se vuelve insípida, ¿con qué la sazonaréis? Tened sal en vosotros y estad en paz los unos con los otros. Ya yal spisil ants winiketik ya me yich'ik chi'ubtesel ta k'ajk'. Ja' yu'un teme la amelix awo'tan yu'un te nax, teme lajix te abujts'e, ilawil lo que bin ya yal el versículo 49. Spisil te ants winiketik ya me yich'ik chi'ubtesel ta k'ajk'. Sok ya yich' chajpanel te ats'am, spisil milbil majtanil ya yich' te Diose. Y ya xcha' yal xan: Lek te ats'ame, pero teme ya xch'ay te schi'ile, ¿bin ut'il k'an taluk xan schi'il? Ayuk me achi'ilik, sok lamaluk me k'inal yak awa'iyik sok yantik, xchi. Bueno, lo que bin yak yalbel ta banti versículo 50 ya kiltik que ya yal: Ayuk me achi'ilik sok lamaluk me k'inal yak awa'iyik sok yantik, xchi. Ta banti kaxlan k'op ya yal, ta banti kaxlan k'op ya yal: Y tened paz en vosotros. Según ja' in versículo te banti ya kilbeltik, ja' ni me jich yak yalbel yu'un slamalil k'inal. Yak o me k'op yan vuelta yu'un slamalil k'inal. Ayuk me slamalil k'inal yak awa'iyik ta jujutul sok te yantike. Jich ya yal ta banti versículo 50. Ya kilbeltik jich ya yal: Spisil ants winiketik ya me yich'ik chi'ubtesel ta banti k'ajk'. Y en el versículo 50 ya kiltik que ya yal: Ayuk me achi'ilik. Ja' yu'un teme la jojk'oyix aba te nax y teme laj te jchi'il, bin ya jpas. En el versículo 49 ya kiltik que ya yal: Spisil ants winiketik ya me yich'ik chi'ubtesel ta k'ajk'. Ta k'ajk'. Sok ya yich' chajpanel te ats'am ta spisil smilbil majtan Dios. Bin ut'il k'an taluk xan schi'il, ayuk me achi'ilik sok lamaluk me k'inal yak awa'iyik sok yantik, xchi. Ta jujutul ya sk'an ya jlejtik te lamalil k'inal. Ma ja'uk nax te lamal k'inal ya awa'iy ta banti atojol, sino que jich te bin ut'il ya yal te sk'op te Kajwaltike. Lamaluk me k'inal xawa'iy aba ta apisilik sok te yantike. Ya xcha' yal: Desead la paz. Leaik me te lamalil k'inale. Leaik me te slamalil k'inale. Y t'unaik me, t'unaik me te be yu'un te lamalil k'inale. Ya xcha' yalbotik yu'un ta skuenta yu'un te ta bayal teme ay k'op ta banti jkuxlejaltik. Ta banti jajchotik talel ta banti Mateo 5 k'alal la kiltik talel, la me kiltik talel te ta sjachibal que ya yal: Bayel me awutsilik, tse'el me awo'tanik yu'un teme k'ax bayel te uts'inel te ay ta banti atojolik ta skuenta te jbiile. Teme yak awich'ik uts'inel ta skuenta te jbiile. Teme yak awich'ik bi jalbiyel ta skuenta te jbiile. Te tunik me ka kiltik tal amto. Y yak me kilbeltik li' ta banti versículo 50 que ya yal: Sok lamaluk me k'inal yak awa'iyik sok yantik, xchi. Kiltik xan yan versículo, kermanotak, ta banti Colosenses. Colosenses capítulo 4, ya kiltik ta banti versículo 6. Y ya xcha' yal: Bayeluk me yutsil ak'opik ya xk'opojex, ayuk me yats'amul, skuenta yu'un yak ana'ik bin ut'il yak ajak'beyik sk'opik ta jujutul. Que vuestra conversación sea siempre con gracia, sazonada como con sal, para que sepáis cómo debéis responder a cada persona. Bueno, ya kiltik lo que bin yak yalbelotik en el versículo 6. Bayeluk me yutsil ak'opik ya xk'opojex, ayuk me yats'amul, skuenta yu'un yak ana'ik bin ut'il yak ajak'beyik sk'opik ta jujutul. Y según te diccionario, te skuentail a te ats'am ya yal ta banti del griego yu'un numeral 217 ya yal, jala que ya yal sal, figurativamente prudencia. Prudencia. Entonces k'alal la kiltik Colosenses 4:6, ya yal que vuestra conversación sea siempre con gracia, sazonada como con sal. Ja' jich me xk'opojex con prudencia. K'opojanik me sok ap'ijilalik. K'opojanik me sok ap'ijilalik con prudencia. Bayeluk me yutsil ak'opik ya xk'opojex. Ayuk me yats' amul. Entonces teme k'asestik ta banti tseltal, ayuk me ap'ijilalik k'alal la xk'opojex. O p'ijukex me k'alal la xk'opojex. Skuenta yu'un yak ana'ik bin ut'il yak ajak'beyik sk'opik ta jujutul. Y te jo'otik bin ut'il wan ya xk'opojotik, bin ut'il ya xk'opojotik ta banti ta calle, ta banti jun lugar que manchuk ja'uk en la iglesia. Bin wan ut'il te jk'optike. Porque ya kiltik ya yal bayeluk me yutsil ak'opik ya xk'opojex. Y ya xcha'yal ayuk me yats' amul. Ya yal que vuestra conversación sea siempre con gracia. Con gracia. Ayuk me yutsil te ak'opike. Lo que bin yak yalbel li' ta banti Colosenses ja' que ya yal tsamuk me te bit'il ya xk'opojexe. Lekuk me te bin a te ya acholike. Ahí donde quiera que xbajat, x'atejat, xpaxajat, xk'opojat, que lekuk me lo que bin ya achol. Que lekuk me lo que bin ya awal. Que lekuk me lo que bin ya xlok' ta banti awe. Y ya yal ayuk me yats' amul te ak'opike. Entonces te la jletik bin skuentail wan te ats'am y ja' ya yal que ja' la prudencia, que ja' la p'ijilal. Ayuk me sp'ijilal te bit'il ya xk'opojotike. Ya'uk me k'opojukotik sok p'ijilaltik. Ya'uk me k'opojukotik sok skuenta p'ijil k'op. Con prudencia. Skuenta yu'un yak ana'ik bin ut'il yak ajak'beyik sk'opik ta jujutul. Jich te bin ut'il te la yalbotik te Kajwaltik Jesucristo, te jo'otike ta tulutul jo'otik me te yats' amulat te balumilale. Entonces te yats' amul balumilal, chikan me ba ay, en cualquier parte li' ta sba te balumilale. Pero siempre, siempre chi'uk me k'alal la xk'opojat. Siempre lekuk me te bin ya xlok' ta awe ta banti xbaat, ta banti xbeenat, ta banti x-a'tejat, ta banti xk'opojat. Siempre ja'uk me ya xlok' ta kejtik lo que bin lek. Siempre ja'uk me jcholtik lo que bin lek ta sit te Diose. Lo que bin ya smulan te Diose. Entonces teme ya kiltik ja' versículo ini, y bit'il wan ay te kejtike, bit'il wan te ya xk'opojotike, ja' bal jcholtik te sk'op te Diose. Ja' nax bal ya xlok' ta kejtik lo que bin ya xtal ta stojol te Diose. Ja' nax bal ya kaltik lo que bin spasoj te Diose, lo que bin ya xu' yu'un te Diose. Bin wan a las muchas cosas que ya kaltik, o bin wan a más ya kaltik sok te kejtike. Bin wan a te más ya jcholtike. Ja' bal te bin lek, ja' bal te bintik stojil, ja' bal te sk'op te Diose. Ya kiltik yu'un yak ana'ik bin ut'il yak ajak'beyik sk'opik ta jujutul. Mach'auk ya ya'iyat ya xk'opojate. Mach'auk ya stsajtayat k'alal ya xk'opojat. O mach'auk ya stsajtayotik k'alal ya xk'opojotik. Y puede ser que en esas pláticas que que ayinem awu'un sok yan parte, puede ser que ya yal ta banti jtojoltik, pero hermano ito, o pero si ya xbat, si ay to nix xbajt ta kiltik, y awa'iy te bit'il xk'opoje. Te jo'otik ya ts'amulotik me te balumilale. Pero jich te nix a lajin bael lo que ban jajchotik tal. Pero teme laj te achi'ile, teme laj te abujts'e, yo creo que lo que bin ya xlok' ta banti kejtik, ma ja'uk k'opetik que bin lek. Una de las cosas teme ya jna'tik teme lajix te jchi'iltik, teme lajix te jbujts'tike, uno de ellos ya jtatik ta ilel tey a en la forma que bit'il xk'opojotik, en la forma que bin a te ya kaltike, ta spisil te bin a te ta xlok' ta kejtike. Teme jtatik ta ilel a una de las muchas cosas k'alal la jna'tik teme lajix a te jbujts'tike. Cuando ma chi'ukotikix a, uno de los que ya jtatik ta ilel, ja' me te bin ut'il te ya xk'opojotike. Y xan te jo'otik lek bit'il la xk'opojotik. Ma ja'uk k'alal la xk'opojotik te k'alal xulotik tal en la iglesia, porque k'alal xulotik tal en la iglesia puede ser que xpatet jk'optik, pero afuera ja' me te jkuxlejaltik ta jujun k'ajk'al, ja' me te jkuxlejaltik ta spisil ora. Ja' yu'un ya jcha'kal xan, una de las formas que teme ya jna'tik te lajix te schi'il te jchi'iltike, ja' me lo que bin ya jcholtik. Tal vez lo que bin ya xlok' ta kejtik, tal vez mayukix mach'a smulan sch'amel, porque ma ja'ukix lo que bin lek te ya jcholtike. Porque ja' wan nix chopol ta a'yel lo que bin ya jcholtik. Ya jk'an ya kil xan jun versículo ta banti Mateo 5. Bueno, ya kil xan jun versículo ta banti Éxodo, Éxodo capítulo 15. Ya kil bael ta banti versículo 24. Ya kiltik jich ya yal: Entonces el pueblo murmuró contra Moisés y dijo: ¿Qué hemos de beber? Y Moisés clamó a Jehová, y Jehová le mostró un árbol, y lo echó en las aguas, y las aguas se endulzaron. Allí les dio estatutos y ordenanzas, y allí los probó. Ya kiltik lo que bin la kiltikix li' ta banti te versículo yu'un Éxodo 15. Ya kiltik que el pueblo la te banti la yik' lok'et talel te Moisés ta yolil la desierto, la la sk'anik te ja'. La la sk'an la yuch'ik te ja'e. La la yalbeyik: Moisés, Moisés, ¿bin wan ya jpastik orita, bin wan ya jpastikix a? Manchuk la kawik'otik lok'et talel ta banti Egipto, manchuk me la kaloloyotik lok'et talel, manchuk la tsobotik lok'et talele. Y kaj la sk'an yuch'ik ja'. Ya yal la Biblia que ay la te a ja' a, y que te ja'e Mara la sbiil, k'oyik ta Mara, pero ma ba ju' la yuch'ik te ja'. Te te ay a yu'un ch'a. Ja' skuentail te Mara k'ot sbiil yu'unike. Ya kilbel Éxodo 15:23. K'oyik la ta jun lugar te Mara sbiil, y que te la ay jun ja' que Mara sbiil. Y la la sk'an yuch'ik, pero ma la ba ju' yuch'ik porque ch'a la te ja'e. Ya kiltik en el versículo 24, ya yal: Te pueblo jach stijik ta k'op te Moisés, jich la yalbeyik: ¿Bin ya kuch'tikix a la yutik? Ja' yu'un te Moisés la ya'utay te Jehová, Jich a'bot yil tejk' te' yu'un la sch'o ochel ta ja'. Jich chi'ub te ja'e. Te Jehová tey la ya'be mandaril sok tey la yilbe yo'tanik a. Lo que bin ya kilel en el versículo 25 la yal que te Moisés la sk'opon te Diose. Ayik ta jun ja' que ma xju' ta uch'el. K'oyik ta jun lugar que te ja'e sbiil Mara. K'an la yuch'ik, pero ma la ju' ta uch'el. Porque jich te bin ut'il la yal te sk'op te Kajwaltik, porque ch'ajla te ja'e. Porque te ja'e ma la jichuk te bin ut'il te ja' ya ku'tike, sino que ch'ajal ja' la. Eran amargas. Ch'ajla ta uch'el te ja'e, ma la xju' ta uch'el. Pero tejk'ala te abat yu'un te Diose y la sk'opon te Diose, ya kiltik que la yal, versículo 25 ya yal: Y la yawtay Jehová te Moisés. La yawtay te Diose. Y Dios la sjak'be talel te sk'op te Moisés. Y te Moisese la stsak jun te'. Y la sch'o ochel a te ta banti ja' que ma xtuune. Y jich ya yal, y chi'ub te ja'e. Laj te sch'ajale, ya kilbel Éxodo 15, versículo 25. La sch'o ochel ta ja' y ya yal jich chi'ub te ja'e. Te Dios ja' experto ta ya'beyel sbujts' lo que bin mayuk sbujts'. Te Diose ja' experto ta sjachel lo que bin ts'ilajemix. Es más, te Dios experto a que ya sjach lo, ya scha'kuxates lo que bin chamenix. Dios es experto ta spasel lo que uno ma xju' ku'untik spasel. Ja' yu'un ya kiltik talel y la yal bin wan ut'il xan ya xju' ya xchi'ub xan algo que bin ts'ilajemix. Bin wan ut'il xan, jich te bin ut'il la sjak' te swix Lázaro. Bin wan ut'il xan si te jbankile tuix, si te jbankile oxebix k'ak'al slajel, namilajemix, chamenix, hasta te ma xbat kik'tik lo'il tal tuix. Pero te Dios ja' me ya'tel spasel lo que bin ma xju' ku'untik spasel. Te Diose ja' me ya'tel sluk'esel spisil te bin ch'aj ya sk'atpuntes ta banti chi'. Te Diose ya me stsak lo que bin ma lek y ya yotses ta bin lek. Te Diose ya stsak lo que bin ma xtuun y ya yak' oyuk ta pasel lo que bin k'ax t'ujbil ta stojol. Te Dios ja' me ya'tel schapanel te kuxlejal, aunque me ya kaltik que mayuk stuunel te jkuxlejaltik, aunque mayuk stuunel te kuxinele. Pero te Diose ja' me ya'tel schapanel kuxlejal. Ja' me ya'tel schapanel, ja' me ya'tel schi'ubteselat teme ma chi'ubkatixe, ja' me ya'tel sjachbelat teme ya awa'iy ma xu'ixe. Ja' me ya'tel ya xjachawan te Dios teme ya awa'iy ma xu'ixe. Dios es experto ta spasel. Ya xju' sjeltabel en un ta jwits ora lo que bin por mucho tiempo ya jmalitik que bin ma ba ju'emix ku'untik smaliyel. En poco tiempo ya xju' spasel te Diose. En menos de lo que nosotros ya jkuytik ya xju' yu'un te Diose, Dios ya xju' spas sorprender ta jujutul. Y ya yak' ta k'oyuk ta pasel lo que bin tanto ya mulantik. Tal vez nosotros ya kaltik: Kajwal, ko'tanix, ko'tanix Kajwal ta banti atojol, ko'tanix mero jna'bat aba, ko'tanix mero ya jch'uunat a, ko'tanix mero ya xjelonon a. Te Diose ya stsakbat te ak'ope y ya sutbat talel y ya xk'ot ta pasel lo que bin tanto ya ak'anbey te Diose. Porque Dios mayuk bin ma ba ju'em yu'un spasbel k'alal ora ini. Porque Dios spisil ya xju' yu'un y lek teme ya k'opontik xan Kajwaltik, kermanotak. Li' laj ko'tantik snopel te sk'op te Diose y lek teme k'opontik xan Kajwaltik, kermanotak. Padre Santo, bendito Dios, te damos muchas gracias, Señor. Jokol awal xan Kajwal yan vuelta yu'un el tiempo que la apasotikon xan permitir que li' ayotikon ta banti ana ch'ul Dios. Yo'tik ya kalbat Kajwal, jokol awal. Jokol awal Kajwal. Y la te pueblo awu'un te li' ay ta banti asit, que li' ay ta banti ana ta sle'elal te ch'ul Dios, que ja'ukat la ak'opon ta tulutul. Y ja'nix jich ta banti mach'atik ma wan jul ta lok'el ak'ak'al ini, pero xapas me bendecir Kajwal. Ja'nix jich ta jaytul te mach'atik ya ya'iybelotik, yilbelotik ta diferentes medios, que ja'ukat me yak apas bendecir Kajwal. Ja'uk me yak apas bendecir ta tulutul. Y li' ayotikon ta banti atojol, Kajwal, pasa te awa'tel ta banti jujutul, ta banti jkuxlejaltikone ch'ul Dios. Te jkuxlejaltikone Kajwal ya kak'tikon ta banti ak'ab. Ya kijkitaytikon jilel ta banti ach'ul k'ab Kajwal, porque sch'uunej ko'tantikon que ja'at ya xju' awu'un spasel spisil. Y jokol awal Kajwal, porque lum k'ax lek awo'tan ta atojoltikon ch'ul Dios. Señor, muchas gracias, bendito Dios. Gracias por tanto amor, Señor, de parte de ti, por tanta misericordia, Señor, que recibimos de tu mano. Muchas gracias, Señor, gracias por el tiempo, gracias por tu palabra. Te amamos, Señor. Recibe la gloria, la honra, Señor, y bendice a este pueblo tuyo en el nombre de Cristo. Te hemos pedido, Señor. Amén, amén y amén. Y libre me ayotik kermanotak, ya jmalitik xan ta tut ts'in bael.